Y-ka ja Y. Hilkka, Hanna, Mikko, Jaana, Sussu, Katja, Maari, Matti, Osmo, Pavel, Pekka, Päivi, Jaana, Sari, Satu, Tarja, Ritu, Tarja, Raiku, Jouni, Tellu, Tella, Jouni, Mikka, Kaisa, Jouni, Mira, Jipe, Raimo, Raipe, Liisa, Katja, Maija, Ritta ja Heli, Heli, Päivi, Kimmo, Kaikki, Siimo ja Osmo, Kati, Satu, Sanna, Maija, Liisa, Mika ja Kalle, Marja, Matti, Laura, Anna, Maija, Osmo, Leena, Aino, Petteri, Kati ja Tel, Tarja, Tarja, Raiku, Tarja, Potulata, mestari, Raimo, Riikka ja Mira Christopher, ja Maari, Kristiina, jos mä voin törätä, Fanfaari, Michelle, Kuulo ja Sven, Hilkka, Hanna, Mikko, Jaana, Katja, Sussu, Maari, Matti, Osmo, Pekka, Päivi, Jaana, Satu, Tarja, Ritu, Tarja, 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 Kika ja Päivi, Amanda, Marja, Kala, Raksu, Jussi, ja Osmo, ja Aino, Kakka, Satu, ja Päivi, ja Maija, ja Raiku, Mika, ja Mira, ja Maari, ja Siimo, ja yks mä voin törmätä, Fanfaari, Anna, Anna, ja Anna, Matti, Raksu, Siri, Tera, joko, mä voin todeta ne fanfaarit.